Adda tayon kabsat iti bulan iti Agosto. Ket itedtay ken Apo Dios iti dakkel a unay nga panagyaman ken panagdayaw. Kauray iti tiyempo iti rigat. Makita tayo kabsat iti panawen nga paglalasatan tayo. Makita tayo nga adda tayong kakabsat ijay maibaga tayo nga asideg tayon iti finish line. Anya iti finish line? Derjay yaay ni Apo Jesus iti may kadua. Dadagiti pagilasinan kakabsat nga isu iti inbaga ni Apo Jesus iti Matthew 24. Ket isun iti makikita tayon nga mararamid iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Saanen asumaysaya at tilubong nga pagbibiyagan tayo kakabsat. No dikit di akas di kunana ni Apo Jesus, umadadunto, dumadakkel to, iti kinadakkel. Ket umayto dayjay a tiyempo. Nga ni Apo Diyos aramiden na iti inkarina. Nga pababaen na iti alaldaw. Agsipud ta adda ka ken addaak. Maipanggep kunana kadigiti napili. Tapno daytoy a panagrigat tayo kakabsat. Ket aggibusen ket agawid tayton iti pagarian nga insagana na. Welcome manen kadayto Sabbath School class tayo. Ket pa-check nga sigsigan nyo man. Pa-check nga damoten dayjay kuna tayo nga quarterly no sumurot kayo adamit ya Bibliayo. Ket ibagakon kakabsat itata nga dayjay simple nga outline ket maited kada kayo. Amang tulong kada kayo kakabsat nga no makipaset kayo into no Sabado ijay Sabbath School classes tayo wenno small group tayo. Ni Apo Diyos usaren na ka nga instrumento iti ayat na. Agkararagtay nga rod kakabsat. Bendito nga Diyos agyaman kami. Agtultuloy kethan nga aggibos iti panangipakitam iti ayat mo kada kani. Agyaman kami Ama, agsipud ay ayaten na kami. Ket agyaman kami Ama, tagapo iti parabor mo. Sika iti adda nga kankanayon kada kami. Ngarudo Diyos kadaytoy panangadalmi kadaytoy saom nga isu iti inpasurat mo ken ni Pablo. Kadigiti anak mo iti iglesia iti Corinto. Makita mi kumao Diyos nga daytoy met nga surat mo ket isumet iti mensahem nga agpaay kada kami tata. Tapno da kami o Diyos nga anak mo, may kan kuma dahil pan nakabalin nga mga ramid met iti misyon ented mo iti iglesia. Agyaman kami, itinagan na po Jesus. Amen. Iti title kakabsat iti lesson tayo na espirituan asagsagot. Spiritual gifts. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti umuna a Korinto kapitulo 14 versikulo 1 na isurat ket basaen tayo. Suruten nyo ti ayat ken tarigagayan nyo anasged dagiti talunggading ana espirituan anang nangruna ana ipaay iti panangipadto kuma. Anya iti balakad ni Pablo ije iglesia ije Corinto kabsat. Surutan nyo. Ije English ko na nagka-porso. Adagtoy iti ayat. Sino dayjeng ayat? Ni Apo Jesus. Ni Apo Diyos. Kakuna na porso. No sa dino iti papananday tang ayat. Daytoy akamkamang ket surutan na. Surutan na. Apay. Agsipud ta daytoy nga ayat. Sino? Ni Apo Diyos. Agday iti ited na nga talunggading
na espirituan at talunggading spiritual gift nga ited na kadigidjay nga nasgad iti panang surot da kenkuana. Iti iglesia ni Apo Diyos kakabsat. Manipud pa'y idi nga inpatakder ni Apo Jesus iti iglesia. Inted ni Apo Jesus iti misyon dayto nga iglesia. Iti misyon na ket ing kayo. Aramiden nyo amin a nasyon akas adalan. Go make disciples of all nations. Dayta iti mandate tayo. Dayta iti misyon tayo. Daytoy iti misyon met kakabsat iti iglesia iti Corinto. No dayta ti iglesia, misyon ti iglesia iding establish ni Apo Jesus. Isu ti misyon ti iglesia iti Corinto. Dayta met iti misyon iti iglesia tayo itata. Sa dinuman nga iglesia iti pakikamkamangam at dadayta a misyon. Inayaban ni Apo Jesus kakabsat iti tunggal kamkamang. Dahil pa nangayab na kada Pedro, isuti ayab na met kanyam ken kanyam. Anya iti inbaga na ken ni Pedro. Suruten da, follow me. Ket aramiden kayto nga agdaklis kadagiti tao. Iti panang surot tayo ken ni Apo Jesus kakabsat. Aramiden na tayo nga fishers of men. Dahil iti individual kakabsat. Saan a collective? Ngam iti panangadal tayo itata, makita tayo nga iti iglesia na dumaduma iti kamkamang na. Na dumaduma iti estado da. Na dumaduma iti adal da. Ngem ni Apo Diyos nga nangayab kadagitoy a naduma-duma a membro iti iglesia. Inikan na iti espirituan at tulanggading spiritual gift tapno maaramid da deje a misyon nga inted ni Apo Diyos kadakwada. Daytoy kakabsat iti ayab tayo itata. Kang kanayon tayo nga ibagbaga, we as a church is integrated for mission. Tapay, we as a church is focused on the mission. Taapay, we as a church is grounded in the Bible. Isungat aramidin tayo kakabsat. Biblia, adalin tayo. Amin nga adalin tayo. Amin nga isuro tayo. Dejekti ko na tayo nga sulay Scriptura. We as a church is grounded in the Bible. Tapno maikan tayo iti focus kada diyang emisyon. Ket dagiti amin akamkaman. Gaputa inikan ni Apo Diyos kakabsat. Iti dayjay ko na tayo nga spiritual gift. Agbalin tayo nga integrated for mission. Iti leksyon tayo kakabsat ket biningay ko iti talo apaset. Umuna, adalin tayo the giver of the gifts. Di kadua, dadalin tayo the gifts. Di mikatlo, nga adalin tayo ti paset ti lesson tayo the gifts ministry. Apan tayo di umuna nga paset. Sino dayjay anangited iti sagot? Dati adadalin tayo kakabsat ket buklen iti Kapitulo 12, ingana ti 14, iti umuna a Corinto. Sino? Dayjay nga nangited kadagiti sagot.
kunanan ni Pablo kabsat, ket no maipapan kadigiti ni spirituan a parabor kakabsat, jak kayat adi kay maamuan. Amuyo nga idi, hintil kayo. Naipan kayo kadagiti ladladawan nga awan iti timakda. Akas iti panakaidalan nyo. Gapu iti panakaamok kada kayo. Nga awan tao nga idinto nga agsaot babaen ti Espiritu Santo ni Jesus isu ti anagan na. Ket awan makabalin nga agsao ani Jesus isu ti Apo. No di babaen ti Espiritu. Ngem no addan nagdudumaan kadigiti na parabor nga maysa nga Espiritu. Anya iti pagbaga ni Pablo kabsat. Ije unag iti Iglesia di Corinto adda digiti hintel. Iti kuna nakakabsat ko, idi. I like the word ni Pablo, idi. Idi, hintil kayo. No iti may sa panagsasaon na, idi, gangan na it kayo. Ngam itan, makikamkamang kayon iti pamilya iti Diyos. Gaputa, idi, ket hintil da. Adda kakabsat dayjay inararamid dagitoy akamkamang idi. Anya na jay. Agdaydayaw da kadagiti ladladawan nga anya awan titimak da. Isu nga mapang kadayjay ko natayo nga panagsasao. Dayjay spiritual gift nga isu kakabsat iti panagsao. Ti kunana kabsat, no adda iti mangibaga. Nga ni Jesus, ket mailunod. Saan nga isu iti intidan ni Apo Diyos dayjay talunggading. Tani, Jesus isu iti Apo. Jesus is Lord. Nakita tayo nga ron kaabsat, nga ni Apo Diyos, babaen iti Santong Espiritu, isu iti nangited, kadigitoy nga spiritual gifts. Iti adadalan tayo, ijay Iglesia iti Corinto. Saan tayo nga amu kakabsat no manu iti kamkamang? Ikabil tayo nga adda iti, no average church kuma, ikabil tayo nga adda ti sangagasut akamkamang na. Ti kunanan ni Pablo, amin akamkamang adda iti sagot na. Ulit kakabsat, amin akamkamang adda iti sagot na. Iti basis tayo na ikabil tayo iti case study nga 100 iti members ijay Iglesia di Corinto. Dagitoy asa nga gasot akamkaman adda amin iti sagot na. No mapantayo kakabsat kadayjay pangarig iti talento. Adda iti talo nga adipen dayjay nga Apo. The Lord has 3 servants. Ket amin digitoy atalo, inikan na iti talento. Na dumaduma kakabsat, iti rukod na, adda ti 5, adda 2, adda maysa. Ngem awan iti adipen nga sang nga naikan iti talento. Kas jaymet iti Iglesia. Awan iti kamkamang nga saan anaikan iti talunggading. Ngarod iti Iglesia. No kitaem dayjay nga Iglesia. Kabsat ko kitaem amin ket adda iti spiritual gifts da. Iti mikadua nga paset iti lesson tayo. Anya digayjay nga sagot nga inted iti Santong Espiritu.
Iti versikulo 5 ingana iti 11, daytoy ti inbaga ni Pablo. Ket adda na duma-duma a panaggaywan ngem maysa iti Apo. Ket adda na duma-duma a panagaramid ngem isu met laeng a Dios. Iti nangaramid amin kadagiti isu amin. Ngem naited iti tunggal maysa iti paltiing ti Espiritu a maipaay iti paglaingan. Gapu ti Espiritu maited ti sao iti sirib iti maysa, ket iti sabali sao iti panakaammo, ket gapu isumet lang Espiritu, iti sabali maited iti pamati, gapu ti isumet laeng Espiritu. Iti sabali dagiti talunggading iti panagagas, gapu iti maymay samet laeng nga Espiritu. Iti sabali maited kadagiti panakabalin nga agaramid kadagiti datdatlag. Iti sabali panangasaba, iti sabali ti panangilasin kadagiti Espiritu. Iti sabali ti naduma-duma akita iti panagsasaom. Iti sabali iti panagipataros iti panagsasaw. Ngem isu amin dagitoy abambanag gapuanan ida iti maymaysa nga Espiritu nga agibunong iti tunggal maysa akayat na. Apang tayo verse 11 kapsa. Ngem isu amin dagitoy abambanag gapuanan ida iti maymaysa nga Espiritu nga agibunong iti tunggal maysa akayat na. Sublian tayo, di case study tayo, ijay Iglesia di Corinto, 100 members. Anya itimbaga na, ket isu amin. No isu amin, awan ti exempted. Ikabil tayo, ngem isu amin dagitoy. Abambanag gapuanan ida dagiti maymaysa nga Espiritu. Adadtoy ti Espiritu ni Apo Dios, the Holy Spirit. Agited iti sagot. Iti pagsayaatan na kapsat nga agibunong iti tunggal maysa akayat na. It is the decision of the giver whom he will give and what he will give. Makita tayo kapsat, anya digidjay nga spiritual gifts. Iti bagbagana nga adda iti ited ti Santong Espiritu iti wisdom, sirib, adamet dayjay pannakaammo, adamet dayjay pamati, adamet dayjay panagagas, adda dayjay garamid ti datdatlag, adda dayjay agipadto, adda dayjay mangkita, mangisina, mangilasin iti Espiritu. Kunana adda dayjay agsao iti naduma-duma nga dila. And still adda dayjay aginterpretar dayjay dila. Iti kayat tayo nga kitaan. All these, unanan ni Pablo, are the work of one and the same Spirit, and He gives them to each one just as He determines. Kasano nga i-determine iti Santong Espiritu? Dayjay asagot nga ited na kadagiti kamkaman. Apan tayo kakabsat,
ijay mikatlo apaset. Tapno makita tayo dayjay a rason. Dayjay bagana ni Pablo, and he gives them to each one just as he determines. Jay Lucano kabsat, tunggal may sa kayat na. Dayjay kayat na, amuna jay pangitidan na. Iti inbaga ni Pablo, no maawatan dagiti kakabsat tayo ijay Korinto, intuloy na kakabsat iti versikulo 12 ken 13. Takas iti bagi may maysa. Ngem adu dagiti kamkamang na. Ket isu amin dagiti kamkamang idintung aduda may maysa abagi kastamet ni Kristo. Now, Paul compared the church as a human body. May maysa nga bagi. Ngem adu dagiti kamkamang na. Maawatan ng kakabsat dagiti kamkamang ijay Korinto dayjay nagpintas nga mensahe ni Pablo kadakwada. Saan da nga tarigagayan nga amin ket ulo ta? Saan da nga tarigagayan ket amin ket dila ta? Handa nga tarigagayan ket amin ket puso no nyaman paepaset. Urayan da no anya dayjay ited dayjay santo nga espiritu kadakwada nga sagsagot tapno makapagserbida akas may sa abagi integrated for mission. Dagapu iti may sang espiritu datay amin na bautisaran tayo iti may sa abagi. Uray Hudyo wenno Grego tayo. Uray paadipen wenno agwayawaya. Ket datay amin ana painom tayo iti may sa nga espiritu. May sa nga unit. Yung may sa nga bagi. Maawatan dan kakabsat. Inlawlawag ni Pablo nga inayon iti versikulo 14 ko na, tati bagi saan nga agmay sa akamang no diket aduda. Kita mo ti baging kapsat. No iti ulo laeng ang mga ulo lang ti bagian niya. Ngem no ti ulo laeng iti kitaan tayo. Anya iti makita tayo. Adang iwat, ada agong, ada mata, ada lapayag. These are the organs. Iti ulo tayo. No agpababa tayo, ada dayto kuna tayo nga throat tayo agpababan. Ket inbaga na no bumaba, ada saka, ada ima, ada lapayag, ada mata, ada agong. Maawatan hindi iti kamkamang kakabsat. Akas ti pan nakaawat tay kuman. Iti bagbaganan ni Pablo, saan amin nga naaramid ko ulo? Saan amin iti bagi ka naaramid nga agong? No di na duma-duma. Iti verse 18 kuna na ngem iti kinapudno na ti Diyos insaad na iti tunggal may sa akamkamang iti bagi akas iti kayat na. Imagine kakabsat, iti nga parswaen ni Apo Diyos iti tao. Dinamili na, inkabil na amin apaset manipod iti ulo ingana di baba. Akas iti kayat na. Inayon ng inbalakad, kunana, ngem nang nangruna ket di amasapul dagijay akamkamang apagarupen nga agkakapoy unay. Ket dagijay akamkamang tibagi nga pagarupen da nga agkurang da
iti dayaw da. At daan da nga idaydayaw tayo unay. Ket dagiti kamkameng tayo analaad. At adu iti pannaka ta limaan da. Idinto nga dagiti kamkameng analibnos awan iti pagkasapulan da. Ngem iti Diyos inurnos na iti bagi nga ikan na iti dadakkel adayaw. Dayjay akamkameng nga agkurang. Tapno awan kuma iti panagsisina iti bagi. No dikit dagiti kamkameng agsisinakit da iti maysa ken maysa. Ipalagip ni Pablo kabsat, dagijay nga umununan apalakad na. Anya dayjay, adda iti panagsisina gaputa adda iti faksyon. Grupo ni Pablo, grupo ni Apolos, grupo ni Pedro. Imay kakabsat dayjay ibaga tayo nga sakit, the sin of the church. Inadal tayo din na alawas. Nakita tayo nga digijay nga adda iti basol da. Isuda dayjay ibagada nga agkurang iti dayaw da. Anya kuma iti aramiden dagijay nga nasantuan akamkameng ti iglesia, kadigijay akakabsat nga managbasol ti uneg ti iglesia. Akas iti bagi, dagiti nasantuan, I'm putting it in open and close quotation mark, papigsaan da kuma, dagijay nga agkakapsot akamkameng iti bagi. Tapay, unanan ni Pablo, taawan kuma iti panagsisina iti bagi. No diket dagiti kamkameng agsisinakit da iti maysa ken maysa. I like that. Awan kuma iti panagsisina. No diket diti amin akamkameng agsisinakit da iti maysa ken maysa. Ket no agsagaba iti maysa akamkameng, agsagaba kuma a mairaman ken kuana dagiti suamin akamkameng. Ket no agnamay iti maysa akamkameng, dagiti suamin akamkameng makipagragsak da kuma ken kuana. Makitayo digiti post kakabsat. No daduma da iti kabsat nga mangikabil, nga dayjay profile na kabinaliwan na. At dayjay kandila with a black background. Awan ti picture na. Maawatan tayo. Ada napasamak iti pamilyada. Anya iti ikabil tayo. Condolences to the bereaved family. No agdamit kakabsat iti binindisyonan ni Apo Diyos. Kasi lalo ko man ni Elder nga Bonerson. Ganal kakabsat. Ditoy. Pugo Cecilio Seventh Adventist Church iti Santa Ignacia. Nag-graduate iti Master of Administration. Ito'y Tarlac Agricultural University. Idi kita dagijay nga nang-greet kanyana. Congratulations, Elder Bonison. Congratulations. To God be the glory. Dayjay ti bagpagana iti leksyon tayo kakabsat. Ngano adday iti kamkameng nga agsagsagaba. Makipag-greet na tayo. Makipagsagaba tayo ken kuana. No adday iti kamkameng nga agnamay wenno agragsak, makipagragsak tayo ken kuana. Pudno launay dayjay inbaga iti maysa nga author. No man is an island. No man stands alone. Each man's grief is my own.
no agragsak ka, agragsaka. No agsagaba ka, agsagaba. Pudno launay. Nga adda di panagsao tayo kapsat, iti sakit, iti kikit. Dito, kabatitan, nga ramay, iti imak. Anya, ramraman na, marik na amin, iti bagi. Arig na, agmarmartilyo ka. Accidentally and by mistake, na martilyong kakapsat, dahil may isang ramay mo. Anya iti kasasayaatan, ken kaalistuan, nga ramidam. Kasi kakapsat ka ramidin tayo. Pakpon, aral. Apay nga ikabil tayo dahil ito'y na martilyo, nga ramay iti unag. Adda ka di iti koneksyon na. Diyan ka mo. Hamang nga agas dahil ngiwat, ngam apay-apay kakapsat. Nga intun no ada na martilyo niya, umisamak ng ibag dito. Iti aramitin tayo, amulang tayo nga sigot. Katarig na, intun no na amulamon, na ikaten dahil sakit na. Iti ibagbaga na laeng kakapsat, iso dito. Amin tayo, kamkamang iti bagi ni Kristo. Saan tay kuman nga kitain kakabsat? No anya dayjay nga adda ka dayjay kakabsat ka, apo naglaingnan, apay siya awan. Iti ibagbaga na kakabsat, denggan nyo ibalakad ni Pablo. Da kayo nga rod abagi ni Kristo. Ket tunggal may sa kada kayo akamkaman. Dagitoy tisagot. Apostol, mga kasaba, manursuro, datdatlag, panangagas, itutulong, panangituray, panagsasaw. Anya iti kayat na kasawen, iti lesson tayo. The body cannot be separated from one part to another. Ni Apo Diyos, gapu iti panakaamuna iti bagi. Ilikan na dayta abagi, the church. Iti na dumaduma at talunggading. Tapno daytoy a church. Tiglesyam, tiglesia, akas tiglesia iti Korinto. Maaramit tayo kuma, dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos kada kayo. Anya iti panggap ni Apo Diyos. Iti Epeso 4 versikulo 12, kunana, ama ipaay iti pannakaan-anay, dagiti sa santo nga maipaay iti pannakabangon ti bagi ni Kristo. Edification iti bagi ni Kristo. Iti may sangal daw, nagbisita kami kadwak ni Manong David ni Loli, ni Mrs. Rafanan, ijay San Pedro, Santa Cruz, Ilocos Sur. Nakikimong kami ijay Iglesia ijay San Pedro Amaraw. Iti malam, sabay kami agawid, intentionally in pangko damanong ijay church na ijay daligan. Iti nakita ni Manong Kinilolo ijay church, they did not say anything. Kawit kami, then God touched their heart. Una na, Eli, limpiman met, di balay ni Apo Diyos di daligan. Aramidan tayo. Makita kakapsat dahil physical church. Dahil nga church, pinataader ti distrito
Iti siya iti district pastor ijay. Nasurok nga 30 atawen idi. Gapu kagabsat kadigiti nanumo nga batalek nga anak ni Apo Diyos di daligan. The church remained faithful, but the building started to collapse. Nangitid ni Manong iti panagpatarimaan. Kit numapang kay di daligan church itatakabsat. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Isu iti maysa kadagiti kapipintasan nga church tayo ijay Santa Cruz District wenno iti interamentin kakabsat nga Ilocos Sur. Saan nga dagiti church building laeng kakabsat? No dikit di dagiti church mismo nga isu dagiti kamkamang. Ijay nga church makita dagiti na duma-duma at talunggading. Gamay sa iti nakita nga adda kanyan kanyada. Dayjay inbagana iti paset amayulot tayo kakabsat. Sursurutin da ti ayat. Sino? Sursurutin da ni ayat ni Apo Jesus. Kit gapu di panang surut ni Apo Jesus kadakwada. Excuse me. Inikan ni Apo Diyos dito nga church. Iti na duma-duma. Excuse me. At talunggading. Nanumuda. Ngam adda kakabsat di ikabil da. Dududumang kitaag dayjay church ijay bilbilangag awampay iti duwa iti ramay iti makin katigid nga imak dayjay kunato nga professionals. Most of them are dayjay kunato nga ordinary members. Ngam itikan kanayon ting ibaga ordinary people. God uses ordinary people. Ngam intun no digitoy kakabsat akamkamang ket agmaymaysada. Makitam dayjay panagtitimpuyog da. Kasta kung matigiti am aming nga churches tayo. Iti nalawag kakabsat, inusar ni Apo Jesus iti bagi. Ada ulo, ada puso, ada saka, ada ima, ada tiyan, ada naduma-duma apasay. Naduduma question na rin tayo, apay nga ada appendix, idiunag niya. Ito no, kung apay inupiran da, wanta nag-rupture di appendix. Ni Apo Diyos anang parswa, amuna iti pagkasapulan iti bagi. Adda kanu kakabsat iti may sangal daw. Nagmi-meeting dagiti amaamin akamkamang iti bagi. Siyempre, deja ulo isu iti chairman. Adda ti problema. Iti problema anda ni Chan. Apa nga problema anda? Ito muna nga nagreklamo ni Saka. Kunana kanon ni Saka, siyak iti kakaasi. Apay kunana di chairman, di ulo. Una tanong, intun numangan day tanga Chan, nakadagdag sen ket siyak timang bagbagkan. Umayon di kiti duduma mga reklamo. Kuna na, siyak kuna ka nung medya ima, apay. Ta siyak iti mang subsubo, iti kanan deta Chan. Kuna na medya iwat,
ay siya ka, kuna tataisubom, kuna nakadadyang ima, siya iti mangalngal, nga mapan iti tiyan. Kuna na day siya nga agong, agure kayo ako na sabay nga isubo ti ima day ta, nga makan, itangiwat, kuna na, ilabas na iti agong angutak no nabangles uno saan. Kuna na di mata, agure kayo, kuna na, tano, isubo day ta ima, kitain na nga umuna, no dapay lang tinabati nga siit na day tang lamas, tapno saan, masiitan day tang ngiwat, nga mangalngal ti taraon nga agpaay iti tiyan. Kunana day di chairman, anya nga rutaramiden tayo. Manipod itata, kunana day di ima, saan kun asubsubuan iti taraon tangiwat nga agpaay iti tiyan. Approve. Bigat, awan. Aldaw, awan. Kunana day jay saka, wow, aginanaak met ngarod nagiddadan. Jabagi. Pangmalam, awan. Iti maturugan jabagi. Agsarawan jachan. Pagmulangan ka, makatatadirhaan ko na nandiyan sa kawan dito matadar. Bigat, tuloy. Aldaw, tuloy, awan ti makan. Iti mikadwang aldaw, di kasapulan na tumadir di saka ko na, gure kayo ko na. Apay kakapso tamat tayo. Kuna na di mataka, agure kayo. Kuna na. Apay. Sa bali pa nagkita ko. Umisem kakapsat. Dayjay abibig. Kuna na. Day takot. Pinagmaymay saan tayo ni Chan. Anya iti leksyon kakapsat. Iti bagbaga ni Pablo kada ito'y nga lesson tayo. Adda iti misyon iti iglesia. Tapno maaramid ti iglesia da misyon nga ited ni Apo Diyos kada ito'y nga iglesia. Ibagi ni Kristo. Masapul nga umuna. Awaten da nga da iti naduma-duma nga na espirituan at talunggading spiritual gift. The problema dito, when we create our care group, have we established the spiritual gifts? At kakabsat dahil questionnaires nga masapul nga answeran tayo, tapno ammo tayo, no anya dahil nga spiritual gift nga adda kadagjay amin akamkamang. Amping importante dito. When atap do intuno bingayin tayo iti church, dahil baki, ngagbalin aday na duma-duma nga care groups tayo. Dahil care group, itakderan na iti bagi. Saan kumaanga? Amaaminan nga nalaing akumanta, apan iti may sadyay. Aminan nga nalaing nga kararagpan dyan. Saan? No diket di akas iti bagi, na dumaduma iti paset na dumaduma iti function na dumaduma iti ministries na, iti care group, at dakuma iti na dumaduma nga kamkamang, nga adda ti na dumaduma nga talunggading na. Kahit kung kitaan day takapsat, nga praktikal, nga maaramid, kadagiti care group tayo. Kahit intuno kasjay, ag funksyonan, day jay, abagi.
Mikadua nga kitaan tayo kapsa. Ni Apo Diyos, itid na akas iti pagayatan na. He gives to each one just as He determines. Nakita na dahi nga bagi. Nakita na dahi pagkasapulan. Dahi ta abagi. Ket ni Apo Diyos, itid na dagijay nga talunggading as He determines. Tapno dayjay a panagaramid daytoy abagi. Agda kuma iti dayjay kunatayo nga panag may sada. Mikatlo. Inton no daytoy abagi the church. Ket naikan kakabsat iti na espirituan at talunggading. Adanton dayjay panag functions iti ministries daytoy abagi. Ket intun kakabsat, no mabalintay tun nga aramiden at dantun dyan pudno nga panagmaymay sa tayo, we are integrated for mission. Kitkitaan tayo, dahil misyon nga inted ni Apo Diyos kadatayo, agbalegi tayo, tapay inikan ni Apo Diyos ti iglesia na, ti bagina, dagiti na dumaduma nga na espirituan at talunggading. In closing, kunanan ni Sister Ellen White, iti Advent Review and Sabbath School Herald, April 12, 1906. Let no man despise the supposed lesser gifts. Let all go to work. Let no one fold his hands in unbelief, because he thinks that he can do no mighty work. Cease looking at self. Look at your leader. In meekness, sincerity, and love, do what you can. Itikait ko nga kadua, no pang kami admisyon, uri no dayjay talunggading laeng, idayjay radiance of love. Ngayon tunumas si dagan na dayjay tao, mariknag dayjay tao, dayjay sincerity, dayjay panggap na. Dayjay ism na. Isun iti ministry na. Smile, and the word smiles with you. Ni Apo Diyos, inikan na ka, iti talunggading. May saka nga paset, iti bagina. Usaren tayo, antay nga lalaisen, dagita nga talunggading. Dikitain tayo, ni Apo Jesus, nga nangitin. Amuna, itinted na ken ka. Usaren tayo nga ro, nagpaay, iti pakaidayawan, iti naipatay, anagan na. Ken iti panagduras, iti misyon ngayon ted ni Apo Diyos kadatayo. Agkararag tayo kapsan. Agyaman kami Ama. Tinikan na kami iti espirituan at talunggading. Isurum kada kami o Diyos na gitoy. Ket ikan na kami kadayjay nga pamati. Nga kayat mi nga usaren daytoy at talunggading nga agpaay iti trabahom o Diyos. Tulungam iti tunggal maysa kada kami. Tulungam digiti kamkamang ti iglesia mo Diyos. No addaman digiti kamkamang itata. Ngagdamang aglasat iti sagubanit iti bagi. Anyaman a klase a sakit Ama. Di lang mabalin nga sagidam dagitoy nga anak. Babaen iti man nakabalin nga imam. Sika nga Diyos nga nang parso kada kami. Sika met laeng iti adda ti pan nakabalin na nga mangagas kada kami. Parang ayam mo Diyos iti iglesia.
tapno maidaydayaw iti napateg anagan mo. Daytoy iti dinawat mi, iti kay karyan, iti nagan na po na Jesus. Amen. Kinamen. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ket ay ayaten na kayo men. Imbag nga rabi tayo ang amin kakabsat.